Шериг-оол Дизижикович алдыы ховаксыга, бай-байлак Хемчик хемниң эриинге тыва өгге төрүттүнген. Ада-иези кайгамчыктыг ажылчын өг-бүле турган. Төрээн авазы Саар Хеликпеновна арыг-силиг, ажы-төлүнге бердинген кежээ ава, а адазы Сагды Дизижик оглу суму даргалап, олут-чыдын чок ажылдап чораан. Шериг-оол Дизижикович дыка-ла берге дайын үезинде төрүттүнген. Июль 24-те ачазы чоннуң Кызыл шеригге чоруткан белээн эмгелеп, шериглер үдеп турган хүнде төрүттүнген болурга, оглун Шериг-оол деп адап алган. Сагды Дизижик оглу 34-35 хар чоокшулап турган үезинде баш аарыындан бурганнаан. Ынчангаш кырган-авазы Хорлуу база кырган-ачазы Дизижик оолду болгаш ооң кады төрээн угбаларын Тоорук, Хөвең база төрел акызын Намзырайны азырап алганнар. Ол Хевен угбам-биле бис ийилээ чүве-дир, кырган-адавыстың даңзызынга кирген. Чаа, дуу улустарывыс, дуу кады төрээннерим чүве-дир, Сагдиевичилер, Сагдиевналар апарган. А бис ийилээ, бис демги Намзырай, Тоорук угбам-биле, Хевен угбам-биле мен Дизижиковичилер апарган бис. Ындыг улус-тур бис ийин. Чаа, чүве-дир, Дизижиковичилер болган соонда, Дизижиковичилерниң аразында беш дугаар, алды дугаар кижи мен ам болганымда, чүве-дир, ам хеймер кижи бооп келгеш, чүгле чассык-өске ындыг-дыр мен ийин. Шериг-оол Дизижикович Тыва Арат Республика үезинде төрүттүнген болгай. Ол бөдүүн, ёзулуг шаандакы үе, ынчангаш чаш уруудан эгелээш улуунга чедир ажылдаар, ажылга өөредир турган. Тараа өстүреринге ажылдаар. Бажыңга өгге кылыр ажыл шуут эңдерик. Мал-маган азыраарындан эгелээштиң, аъш-чем кылырынга чедир, чөпкек-саржагдан эгелээш, курут-карыттан эгелээш, оон ам белеткээринге чедир. Ооң соонда чүве-дир, мал-маган кадарар. Ам ол үеде чүве-дир, бичии чаш кижилер хурагандан эгелеп аар. Бызааны кадарардан эгелеп аар. Ооң соонда шорулгады бергеш, чүве-дир, уже хой кадарар. Хой кадарар, инек кадарар. Мындыг ажылдарга, чер суггарарынга өөредир. Тараа тарыырынга өөредир. База кончуг солун ажыл дийин. ССРЭ үезинде школага чырыдылга яамызының тургускан программазы ёзугаар өөредип турган. Ынчалза-даа школадан дашкаар өөредилгелер база турган. Шериг-оол Дизижикович ниити дөрт аңгы школага өөренген: эге класска өөренген Арысканның болгаш Дөңтерезин школалары. Кызылдың ийи дугаар школазынга өөренип кээрге, солун чүүл: дөрт хүн өөренир, беш дугаар хүнүнде ажылдаар. Оон аңгыда кылаштаарын, шын чугааланыырын, шын стол мурнунга чемненирин өөреткен. Ол школаны мөңгүн медаль-биле доосканын сагындырып калыры артык эвес. Алгы заводунга ажылдап турдувус. Идиктер даараар кылдыр бисти өөреткен. Шупту херекселдер хамык чүвелерин өөреткен. Ооң соонда чазаныр фабрикага, мебель фабрикага өөредип. Ол хамык станоктарны өөредип. Ыяшты канчаар демги болбаазырадырын, оон мебель хамык чүвени канчаар кылырын өөредип. Школага база бир класс ажыдып алган. Мебель класс. А дээрге шупту ам ол хамык херекселдер, бичии-бичии херекселдерниң дөгерезин башкывыс Королёв башкы айтып бээр. Токарный станокка оолдарны өөредир. Уругларны чүве дээрге өг-бүлениң база аъш-чем белеткээрин өөредир. Ооң соонда дааранырын өөредир. Янзы-бүрү хээлер кылырынга өөредир. Мындыг. 1962 чылда делегей байдалы делдии нарын турган. Делегейниң үш дугаар ядролуг дайынының өскүүрүнүң айыылы чидигленип, кес кырынга келген. ССРЭ биле Америка аразында найыралы буурап бузулган. Ам билиривис болза, Кубинский кризис, кыдаттарның ССРЭ-ни бактап турган үези. Ол ынчан Шериг-оол Дизижикович албан шериг дужаалын күүседип, Амур облазының Белогорск деп хоорайга эрттирип турган. 3 чыл шериг хүлээлгезин аңаа эрттирген. Мен ам программист, чүл дээрге ол 50 мегатоннуң атомнуг бомбазын, ракета чедирер черге кая хоорайга дүжерил, каяа деп турар ийин. Офицерлер, бистиң командирлер-биле кады бис ам санааштың, санааш, ону харыылап турдувус. Шериг соонда келгеш, Ак-Довурак хоорайга тудугга ажылдап турган. Оон улаштыр Москва хоорайның Тимирязев аттыг академиязының экономика факультединче кирип алган. Шериг-оол Дизижиковичиниң сактыышкыны-биле алырга, ооң эң сонуургаан чүүлдери библиотека, академия даштында кыламал хөлдер, ботаниктиг садта бүгү-ле делегейниң ыяштары, чүзүн-бүрүн чечектери. Экономика факультединге өөретпес чүвези чок деп чоннуң президентизи сактып олурар. Микробиологиядан эгелээш физика, химия, математика, анатомия дээш оон-даа өске эртемнер. Ам чер ажылының дугайында вообще чугаалавас мен. Чер ажылын дээрге ам шуут ана быттап тургаш өөредир шуут. Шуут ам чер ажылы. Чүгле тараа демги өстүрер аңгыда. Ногаа өстүрери, каш-чимисти өстүрери. Мал-магандан ам чүгле бода мал деп бодаар силер бе? Бода мал эвес. Чумургай, ана дуу кролик, боротоглайны безин өстүрген кижи-дир, балыкты өстүрген кижи-дир, практика, чүгле өөредирден аңгыда практика безин эрттирип турдувус. Республиканың бирги президентизи Тимирязев аттыг академиязынче шылгалдар дужаап чорааш, келир үеде өөнүң ишти болур Сара Монгушовнага таварышкан. Ол база Кызылдың 2 дугаар школазын дооскаш, сургуулдап Москва хоорайже чедип келген турган. Чараш ончулуг карактыг студент уруг чедип келген. Артемон чорууда база кады чордувус. Кызылдан чедерге чаңгыс таксиге олурупкаш, үш кижи, Тимирязевке кирген, Тывадан кирген үш кижи чорупкаштың, ооң соонда чүглерге Тимирязевке чеде бергештиң, ам чүү болза, орукка болза чүглерге бис 2 дугаар школаны дооскан бис деп чаптанчыг ончаганым. Кады чурттаан эжи-биле катай беш ажы-төлдүг болганнар. Ажы-төлүн кижизиг, ажылгыр болур кылдыр чагып-сургап турганнар. Эмин эртер ада-иезиниң мойнунга чүүк болбайн, кижи бүрүзү боду шыдаар, чүткүлдүг болур кылдыр кижизиткен. Шериг-оол Дизижикович дээрге ажылчын, кежээ, уругларын кижизидеринге шупту талазы-биле деткимчелиг, эки ада. Мен оон өске чүнү-даа чугаалап шыдавас мен. Уругларын мында, бо мынча чок, эжем кеч кылчыр деп чорду. Чаңгыс кижиге чаңгыс хол дээп көрбээн. Ханы ийи чаңгыс кончуптан канчаар чүвел, чурум-чарым үреп бүткен соонда. Ол кижи уругларының кижизидилгезинче кончуг улуг роль ойнаар. Номнарын хынаар, кичээлин хынаар. Ооң соонда кым кандыг болуп турарын шуптузун хынап чораашың. Ам ынаар институттар кирерде база боттарының шилип алганы-биле болур. Ону деткиир бис, ынчангаш уругларывыс шуптузу дээди эртем алган чүвези база ында. Бистиң өг-бүлевистиң бир онзагай чүүлү дээрге ам ном. Номга чаш уругларын база ада-иевис бичиизинден тура номчуп, бижип, үжүк-бижикке өөредип каарлар, өөредип каан. Бажыңывыска ном саңы дыка улуг турган дийин. Боттарының уругларын эртем-билигге ынчаар база ада-иевис өөредип турганы ам бөгүн бодаарымга база кончуг шын болган. Түңнелинде чоор бистиң ам бо мээң ам кады төрээн ада-иевистиң ажы-төлү шупту ам эртем-билигге чедип алган бис ам. Бистиң ам беш кады төрээнниң ийизи эртем кандидаттары деп бедик аттарны база камгалап алганнар. Бистиң ачавыс Шериг-оол Дизижикович чоннуң оглу, чоннуң баштаңчызы. Ынчалза-даа мээң миннип кээримге-ле мээң ача, бистиң ачавыс бистерни дыка-ла хөй, бистиң кижизидилгевиске дыка-ла хөй күштү үндүрген, дыка-ла хөй чүүлдерге биске амыдыралга өөреткен. Эң-не онзагай демдеглеп каар чүвем, бистиң ачавыс бир дугаарында тыва чонунга дыка ынак болгаштың, чоннуң сеткилин билип, чонну хүндүлеп, чоннуң чуртталгазы-биле чурттаар бир дугаар өөредии ол болган. Дээди эртеминиң кызыл дипломун холга алгаш, чуртунче чанып келирге, авазы, акылары, угбалары база-ла дөргүл-төрелин дүвүредип турган айтырыг: каяа ажылдаары? Шериг-оол Дизижикович Шекпээр совхозун шилип алган. Ол ынчаар-ла улуг ажылчын чуртталгазы эгелээн. 80 чылдарда СССР-ге улуг өскерлиишкиннер болуп эгелээн. Ол чүүл дээрге чурттуң эде тургузуушкуну, эде тургузуушкун, перестройка чүге болбайн барган дээрге, СССР-ниң бирги президентизи Михаил Горбачев база ооң командазы стратегия таптыг бодап албайн, дидим базымнар кылбааны-биле чурт буурап дүшкенинге келгени ол деп Шериг-оол Дизижикович сактып олурар. СССР база буступ дүшкен. Чамдык күрүнелер чүвелерге. Ооң соонда буступ дүшкен соонда аңгы-аңгы болза 15 аңгы-аңгы мындыг күрүнелер кылдыр чоруй барган. Бир ол ооң бир чамдыызы чүве-дир, дуу ынаа Наадым чурттарының ол кончуг улуг эвилелдерниң аразынче кире берген. Мындыг чүве дийин. Ам ооң соонда чүл дээрге, ам Борис Николаевич Ельцин ам чүл дээрге Россияны баштай берген, чонун соңгуп каан кижи-дир. Ийи катап соңгуткан. ССРЭ буурап дүшкен соонда, Тывага база салдары бар болган. Чоннуң президентиниң сактыышкыннары-биле алыр болза, бир дугаарында тываларның менталитеди үрелип калган. Оон аңгыда тудуг ажылдар көңгүс чоруттунмайн турган. Ооң чылдагааны-биле уруглар садтарынга, школаларга олуттар кызырлып эгелээн. Школаларның чедишпези-биле Кызылдың школаларынга мырыңай үш смена кылдыр өөренип турган. Оон аңгыда эмнелгелер айтырыы база нарын турганын Шериг-оол Дизижикович тодарадып турар. 1000 кижи алгаш сынаарга, эмнелгелерниң ол аарыг кижилерин чыдар оруннар бо санаазын, 1000 кижи алгаш сынаарга, Тыва эң сөөлгү черде. Ооң соонда чүл дээрге чаш уругларның хораары эң сөөлгү черде. Ийе кижилерниң хораары эң сөөлгү черде. Туберкулёз эң сөөлгү черде. База-даа коргунчуг. Оон соонда янзы-бүрү инфекция аарыглары база коргунчуг, сифилистен эгелээш, бо шээр аарыгдан эгелээш. База мындыг, мындыг. Удуртукчу базымнарын Шекпээр совхозунга экономистеп эгелээш, улаштыр ол-ла совхозтуң директору, Барыын-Хемчик кожууннуң база райисполком даргазы, Улуг-Хем районунуң райком партияның бир дугаар секретары, обком партияның көдээ күш-ажыл харыылаар секретары, Тыва АССР-ниң сайыттар чөвүлелиниң даргазы, 1992 чылда Тыва күрүневисти удуртуп эгелээн. Бир дугаар президентиниң ол соңгулдаларынга киришкен мен, эгезинден-төнчүзүнге чедир. Мен ынчан дарганың ол агитатор болуп, шупту районнарны кезип турган бис кадан. Дуу ол Чөөн кожууннар, бо төп кожууннар, мурнуку кожууннар, Каа-Хем кожууннар, соңгу кожууннар дээштиң, Тожу, Бии-Хем дээштиң. База-ла ам ол үеде берге айтырыг ам акша-көпеек, чоннуң болза дилээ болза ындыг боор турган. Ынчалза-даа бо кижини тыва чон боттары соңгуп алган. Тыва чон боттары шупту соңгуп алган. 1992 чылдың май 15-тиң төөгүже кирген ужуру Шериг-оол Ооржак Тываның бир дугаар президентизи кылдыр соңгуттурган. Удуртукчу кылдыр ажылдап киргенде бир дугаар үндүрген айтыышкыны ийе чашты өг-бүлени камгалаар дугайында. Чүге дизе өг-бүле бир дугаар черге турар болгай. Мээң ол үндүрүп каан чарлыым чүл дээрге, ындыг комплексный дээр. Шупту талазын мынчаар бүргеп келген, чаңгыс черде чыып келген ындыг указ үндүргеш, ол талазында дыка демги хөй ажыл кылган бис. Ол үеде республикада ийи улуг комбинат ажылдап турган: «Тыва асбест» биле «Тыва кобальт». Ынчалза-даа «Хостуг Тыва» деп шимчээшкинниң хайы-биле «Тыва кобальт» комбинадындан орус специалистер чорупканындан комбинат хагдынган. Соминдер алай бергештиң, Хову-Аксынга баргаш, артып калган каш специалист, орус специалистер-биле чугаалаштым мен. Чугаалажырымга, комбинат ажылдап боор дээн. Ажылдап боор дээрге, мен соңгаартып бо Норильский никельден, Красноярск край, Норильский никельден специалистер эккелдим. Черле бо көжүп чоруп барган улустарның база чамдыызын дедир эккээр-дир. Мында бо тывалар-биле катчып алгаш, бо чүвени черле шимчедип көрээлиңер дээн. Ынча дээш дугуржуп алгаштың, мен Москвага чеде бээримге, орта Москваның демги ол металлургия харыылап турган министерствозу, ооң тускай демги өңнүг металлдарны харыылап турган департаменти мени хүлээп алгаш, комбинатты хаап каапкан бис дээн. Хаап каапкан бис дээш, мындыг чүве көргүстү. Хаап каапкан дугайында доктаал көргүстү. Мен ол улустар элээн маргышкан улус-ла. Улустар маңаа кээп база турганнар болду. Мен Совмин даргазы турбаанда-ла кээп база турган болдур. Оон ам чугааладым, ам чоп ындыг боор чүве дээримге, харын ам бирээзи тургаш, открыто чугаалады. Силер хамык специалистерни комбинаттан үндүр солупкан-дыр силер. Октовыракка турган комбинат Шериг-оол Дизижикович удуртуп турган үезинде эки ажылдап турган. Ынчалза-даа «Тыва асбест» комбинат база ындыг салымга таварышкан. Америка биле Япония дугурушкаш, асбести солуптар кылымал асбест кылып алгаш, делегейниң арбитраж судунче берипкен. Кадыкка хоралыг, хөй кижилер өкпе рагындан аарып, өлген улустуң саны көвүдээн дээш, 1993 чылда бижик чоруткан. Ооң соонда комбинатты өскертир дужаал келген, бедик шыналдыг асбест үндүрер кылдыр. Ынчаар ажылдап турда, база бир өскерлиишкин келген. А мен чүве барган соомда ол улустарның чугаазы-биле адырга, бистиң бо Тыва чазак-биле, Тыва чазак боду эвес, маңаа Тыва чазакка Тен деп кижи ажылдап турган чүве, кандыг чүве, экономика министри кылдыр. Ол кижи баргаштың, ол комбинатты чүл дээрге Ортаакы Азиядан узбектер чүве азы корейлер чүве, ынак улустар эккеп алгаш, ол улустарны чүл дээрге чорудупкаш, орнунга улустар салып каарда, ол улустар Тываасбесттиң боттарынга херек асбестти бүдүрүп-бүдүрүп алгаш, алгаш баргаш, ооң соонда октапкаш чоргаш. Октапкаш чоргаштың, ооң соонда улаштыр бо улустар конкурста чарлаан, канчап ында ажыы-биле шак ынчаар комбинат өзүп келген. Тывага хостуг «Тыва» деп чаа шимчээшкин тыптып келгенин сагындыраал, ол үеде чүгле республикага эвес, а оон-даа өске чурттарга народный фронтулар тыптып эгелээн турган үези. Ол шимчээшкинче колдуу эртемденнер, шилгереңгей угаанныг кижилер кирип турган. Эртемден болгаш билиглиг, билиг-медерелдиг кижилер. Ону база шын кылгаштың, шын орук-биле чоруп орган. Чүге дээрге тыва дылдың база статузун көдүрер. Тыва дылды база күрүне дылы кылыр болур. Ийи дугаарында шажын-чүдүлгени катап тургузар. Хамнаар чорук болгаш буддизмни катап тургузар. Үш дугаарында база Шагааны, хоруп каапкан Шагааны албан эрттирер. Дөрт дугаарында манаадын база хамчыны катап эрттирер. Беш дугаарында чүл дээрге чоннуң чаагай чаңчылдары боор. Ол өг-бүлевистиң чурттап чораан өг-бүлеривисти, өглеривисти база хамчыны сегирледир кылдыр. Ол тыва культураны база көдүрер, тыва тоннарны, чазак кежиннери база тыва тоннар хамчыны кедер эргелиг кылдыр. Хоруп каапкан турган чүвени кедер эргелиг, чаш уругларны эгелээштиң, садик уругларны эгелээш, чүл дээрге тыва идик-хепти кедер, ону шүүмчүлеп болбас дээш, Тываның бойдузун камнаар, браконьерство чүве деп турбас. Ол улустуң идеязы ындыг турган чүве ийин. Ынчалза-даа ол шимчээшкинниң кол утказын билбейн барганы-биле орус чон биле тыва чон аразында үскүлежиишкин тургустунуп келгени ол. Ол чүүлдү чавырдылар дээш, Шериг-оол Дизижикович дыка-ла улуг күштү үндүрген, эки, багай талаларын шинчилеп, Саян ажыр хоорайларга улуг лекция, тайылбыр ажылдар чорутканын ам сактып чугаалап олур. Абаканның кончуг улуг шии театрынга хөй база эңдерик чыылган кижилер мурнунга ам база сөс алгаш, улуг лекция номчудум. Красноярскиже чеде бергештиң, Красноярскиниң бодунга баргаш, ол даргалар-биле ужурашкаш, актив мурнунга база выступление кылдым. Ооң соонда керээ чарып тургаш, улан буряттар-биле керээ чарып тургаш, Иркутскиниң губернатору-биле керээ чарып тургаш, ооң соонда бо чүвеге Томскунуң губернатору керээ чарып тургаш, Кемеровоның, Новосибирскиниң керээ чарып тургаш, дөгере бо байдалды шупту открытым текстом эңдерик актив мурнунга чугаалап турдум. 15 чыл ишти Тыва Республиканы удуртуп, чагыг сүмезин берип, ажылдап турган үезинде катай ажылдап турган эштери Шериг-оол Дизижиковичиниң дугайында чүгле эки талаларын сактып чугаалаар-дыр. Бо кижиниң ам кылган ажылдарының болза эки чүүлдери болза, Россия Федерациязының президенти маңаа кээп чораан, Борис Николаевич Ельцин. Ооң соонда ам тыва чон ам чүге келгеш чоруй барганын шупту улустар эскерген болган. Чүге дээрге кижи бүрүзү шалың алыр. Ынчаарга бистерни болза соңгу чүктүң, дем ол чүкке болза деңнээш, бистиң шалыңывысты өстүрүп каан. Ийи дугаар мээң ам демдеглеп сактып аар чүвем, бистиң бо, ынчан мен бо чаа 98 чылда удуртукчу, администрация президентиниң удуртукчузу болуп кээп турумда, эң нарын чүве болза Конституция. Бистиң болза Тыва күрүневистиң Конституциязы болза, чөрүлдээлер хөй, частырыглар хөй мындыг болган. Ынчангаштың ол Конституцияны болза ажып эртери, Улуг Хуралга болза дем ол хүлээп алгаштың, хөй болза дем ол ажылчын группалар тургускаштың Конституцияның, мону болза кончуг болза удуртуп башкарып болза, ёзулуг болза Россия Федерацияның хоойлуларынга хамаарылгалыг, ында карышкак чүве чок, ёзулуг чараш, ындыг хоойлу, Тыва күрүнениң хоойлузун болза тургускан даргавыс база Шериг-оол Дизижикович. Амгы үеде Шериг-оол Дизижикович бажыңында өөнүң ишти Сара Монгушовна-биле уйнуктарын хайгаарып, төргүл-төрелинге чагыг-сүмезин берип, аныяк өскеннерге, ажы-төлүнге дузалажып турарлар. Ынчалза-даа Тываның бирги удуртукчузу черле ажылгыр болгаш анаа черле олурбас. Амгы үеде чоннуң чоон оруу беледип, бодунуң допчу намдары болгаш салгалдарга дуза, сүме кылдыр артып калыр номун үндүрер ажылдарны чоргузуп турар. Ийи номну парлап каан, үш ном болза чүглерге парлаанга белеткеп каан турар. Ам үш ном бижиир мен. Бирги президентиниң чугаалаары-биле төрүттүнген хүннерин черле бажыңынга өг-бүлези-биле демдеглээр. А бо чылын төөгүлүг 80 чыл юбилейинге таварыштыр Тываның Национал музейинге делгелгени организастаан. Ында бирги удуртукчунуң чуруктары, номнары, янзы-бүрү орден, медальдары дээш, оон аңгыда ажылдап турган столун база таарыштыр дерип салган. Оон аңгыда база юбилей таварыштыр хоочуннар аразында шыдыраа маргылдаазын эрттирген. Президентивис чончу, чону дээш ажылдап чораан болгай, ынчангаш чон байыр чедирип, сеткил-ханызындан ырлап-шоорлап берип турган. Сагындырып каалыйн, белек кылдыр ручкадан аар, номдан улуг чүүлдер албас кижи болгай. Бир дугаар президентивиске ам кадык шылды бир дугаар күзээлээйн. Ынчангаштың акывыс ам-даа бистиң аравыска чагыг-сүмезин берип, тыва чонунга ам-даа аразынга, бистиң аравыска ам-даа чурттап чоруурун күзээлээйн. Чаа, ам Шериг-оол Дизижикович ханы бодунуң үезинде ханы ам кончуг берге үеде база эки-ле ажылдап, эки-ле удуртуп чораан. Ынчангаштың ам даргавыска чүнү күзээр боор дээрге, ам бир дугаарында каң дег кадыкты күзээр, ийиде ам 80 харлыгда болза, ам-даа аныяк хевээр болгай ол, ам-даа эки ажылдаарын күзээр-дир мен, эки черле ана кандыг-даа чүүлге черле чедиишкиннерни күзээр-дир мен. Мен узун назы, каң кадык шылды күзеп каар-ла-дыр мен. Очень поздравляю всех, желаю здоровья и, в общем, спасибо всем за их труд. Я считаю, очень, это труд очень такой тяжёлый. Чонумга чүл дээрге байыр чедирейн. Чүл дээрге чонум чорган, чонуң чоон оруу-биле чорган мындыг демги Сара Монгушовна бистиң чорган улустар бирзи. Мээң командам чонуң чоон оруу-биле чорган. Чоруп оргаштың берге үени кылган, ам чүл дээрге берге үени эрттирген бис. Садыг-саймаа куруг турда, акша-төгерик куруг турда, кончуг берге демги националдар аразында дүшкүүрлүг байдал турда, төп демги ол төп чазак-биле Тываның чазааның шак ол дүшкүүрлүг чоруктан болза демги аразында найырал болза, чалай чиндик айнып мынчап турар үеде Тываның чүл дээрге хүлээп алгаштың, мынчаар демги ажылдап калдывыс ийин. Ынчангаш шыдамык болган, шыдамык, кончуг демги маадырлыг чонунга база чүл дээрге четтиргенин билдиргилээш-тир.